Podor hamot pitch dalaiyot pagara gotton Nalisudi elo thegedar joda guri. Puk Ludua a Pojim Ludua ADC village-or adammigunor balok belun duri dabi Sabrumottun Ludua jebar pottan pitch dalai guribar. Adammigunor dabi mojim tender nigire nugulai hoyek din agottun duri nuo guri pitch dalaiyor hamot lage ikku thegedar joda. Halik ejje benne adammigune hobor tubeguno idu abor hei pelak. Tara hoda mojim thegedar jodabu redo andarot omohodo pagara gurinei pitch dalaiyor ham gotton. Gelle redot Ludua uguro bajarottun duri tolo bajarot jebar podo song pitch dalai di oye. Ejje benne adammigune tubo tuppi oinei thegedarunor hamani sondeho laginei sei pitch dalaiyani ugode sannoi. Tarar sondeho mojim sei pitch dalaiyani ekka tanili sambado dokken guri ugode eje. Adammigune thegedarunor pagara hamani buji parinei dabi goron, thegedar jodabu jen dole dale pottan pitch dalaiyor ham gore. Ei pottan dibe ADC village-or manuchunor Sabrumot ujo lamon guribar ekkan guri pot. Dega jok ekkini department-e ei pagara ham guriye thegedaruno uguri hi ham siri adot nejai. Ei hoboron alot gonatte ubatte bege somar podi follow guri thago Jumsudok Times loge. Patturu turu. হচ্ছে রাস্তার। তো এখানে কিরকম হচ্ছে কাজ? কাজ তো দুই নাম্বার হচ্ছে, কালকে কাজটা করছে, আজকে পিচটা উঠতে চাইতেছে। লাঠি, চটি দিলে, চটা দিলে তো উঠে যায় পিচটা। তো এই ব্যাপারে তোমরা কারোর কিছু কইছো নি? এই ব্যাপারে আমরা এই কন্ট্রাক্টরে কইছি যে ভালো করে কামটা করে দাও, যাতে ভবিষ্যতে রাস্তাটা, ভবিষ্যতের লাইনটা কামটা করে। তো যাতে আমরা তো এই রাস্তাটা যাওয়ার, সাবরুমে যাওয়ার জন্য এই রাস্তাটা আমরা সারা বছর তো ইউজ করন লাগবো। এই একটাই তো রাস্তা, মেইন রাস্তা। একটাই রাস্তা। একটাই রাস্তা। অন যেতে রাস্তা ইয়ে যেতে না হয়, এটাতে একবার যেতে ভালো মতো না হয়, আবার উড়ে গেলে তো আরো পরের দিন 30 বছরও হইতো না এই রাস্তা ইয়ে। মানে আজকে কি তোমরা সকালে কিতা দেখছো? গতকালকে আমরা গতকালকে রাত্রেবেলা মনে হয় কাজটা করছে, ভালো মতো হয়েছে না। অন খালি মনে করো ফাতা দুগইলে বেগুন উড়ি যায় গই। চড়া দিলে। ও, একটা ছোটা দিলে বেগ উড়ি যায় গই। আমরা ইয়ে উপরে উড়িছি, অন নতুন ভাবে দিয়ে লইছে এই জায়গাটা। তো এখন তোমরা দাবি কি থাকবো? আমরা দাবি হচ্ছে যাতে সুন্দরভাবে কামটা করে যাক তারা। ও।